Ya, saya harapin anak muda-muda sekarang supaya lah orang tua kan susah payah supaya sekolah, ngaji. Sekarang kalau campur-campur malamnya kita ya apalah belajar-belajar silat. Sekarang banyak lah yang di jalan ini untuk bikin kungfu apa. Ya kan? Saya minta begitu. Jadi jangan ini anak muda pada layar sini, layar sono, jadi bingung orang tua juga. Ya kan? Itulah yang saya harapin. Jadi tanah-tanah kita, tanah Betawi dari dulu juga zaman ya zaman pitung gua juga dua sekolah kan ngaji yang dipentingin. Itulah. Kita harus kita menekunin kepada orang tua kita gitu. Seterusnya kita kan lah itu orang tua susah payah supaya anak kita pada maju. Ya kan? Kita kalau rasanya kita anak kita maju kan kita juga orang tua waduh semangat.